Hoko mai ko e kau HIVA e VAHEFONUA AMELIKA. Ko e HIVA ko ia Amerika, Glory to the Newborn King by Moses Hogan. Riri wia ke rea whatonga e Siri Latu. Ko e whai HIVA ko Mary Lysenia Heft.
VAHEFONUA AMELIKA. Glory to the newborn king. Pra'wia a Moses Hogan. Liliu kere fatonga e Sidi la tu. Hiva Mary Lainsinia Heft.